The power to become. Nimba ububasha bwarashoboye kumfata jewe nkacika umwana w'Imana buri muri jewe, ubu bubasha bushoboye gutuma mfata uwudandaza itomate agacika uwudandaza imodoka. Ah, you don't know what I'm saying. C'est la force. Il les a donné la force, la puissance de devenir. Imbere yuko tuba abana b'Imana, yaraduhaye ububasha. Ubwo bubasha rero butuma jewe nashobora kugendera hasi nangura kugendera hejuru. Bisigura ngo abo twagwana ntibashoboye kundondera mu birere ndimwo, kuko nayo imbata yoba nini gute nishobora gusanga ingukuma aho iri kwiragendera. Bisigura ngo ububasha bwo kuduha gucika abana b'Imana ni ububasha buduha capacité divine zo kuguruka mu birere badashoboye kugurukiramo. Urazi ngaha nibo bicaye ngaho nyine, ucitse intare, abo bagenzi bawe bose baca boma. Iza si par exemple ngaho nyene wicaye ugacucika intare, abo bose ubona ngaho. Ibaze rero umunsi nacitse umwana w'Imana, nicyo gihe shetani yari asanzwe ahagaze hafi yanjye yaciye apfukama imbere yanjye. Now uwo Yesu rero avuze ngo nimuze. Igituma duhamagaye, ari capable kuguhindura. Ingorane ufise, wibaza yuko uzoronka akazi kubera diplôme yawe, ugaca wibaza ngo uzohembwa menshi kubera diplôme yawe. Ariko muri nosi hariho umu AD ahembwa 5 millions, ama umu maître ahembwa 300 mille. Bisigura ngo nta kintu na kimwe ufise cotuma ushika aho ugomba gushika. Ahubwo ndiko ndakumenyesha umugabo ashoboye kuguterura, akagukura kuri zéro, akagushikana muri full. Amina. Kalebra gadino zabrahadegosha. Vuga ngo El Shaddai. Bwira mugenzi wawe El Shaddai, mubwire ngo urazi ivyo ari byo, ni umushobora byose. Mubwire ngo utwo twiwawe turamworohera cyane. Nicyo ndiko ndavuga ngaha, nsanzwe ndi mu ishengero, ndiko ndakumenyesha nimba waraje kuri Yesu ngo akuruhure, bigusaba kumenya uwo wagiyeko kugira ngo ntusubire guhungabana n'ibiriko biragukurikira.